La angustia te roba el aliento, el dolor te consume o la desesperanza te susurra que no hay salida. Escúchame bien con cada fibra de tu ser, porque hoy, en este instante precioso y divinamente orquestado, el Espíritu de Dios irrumpe en tu pantalla para cambiar tu realidad. No es casualidad que estés aquí. No es un algoritmo más, es una cita divina con el sanador de almas, el restaurador de vidas, el dador de milagros. Jesús te sana hoy. Sí, así como lo oyes, con esa misma convicción con la que el sol se levanta cada mañana. Mira dentro de ti qué cadena te ata, qué dolencia física te atormenta, qué herida emocional te desangra, qué situación imposible te ahoga. No te quedes callado. Quiero que ahora mismo, sin demora, con esa misma fe que mueve montañas, escribas en los comentarios tu petición de sanidad. Dime tu nombre, dime de qué país nos sintonizas, desde qué rincón del mundo clamas a Dios, porque tu ubicación no limita el poder de su gloria. Y mientras lo haces, mientras abres tu corazón en ese espacio sagrado de los comentarios, te ruego, te imploro que le des un me gusta a este video. No es por el algoritmo, amado, es para que esta unción, esta palabra de vida, esta promesa de sanidad y liberación alcance a miles, a millones que como tú necesitan escuchar que Jesús no solo sanó ayer, sana hoy. Que este mensaje se propague como un fuego consumidor, llevando esperanza a los desahuciados, luz a los que andan en tiniebla y la certeza de que no hay enfermedad ni atadura que se resista al toque del Maestro. He visto con mis propios ojos, he palpado con mis propias manos el poder transformador de Jesús. He orado por cuerpos consumidos por el cáncer y los he visto levantarse. He clamado por mentes atormentadas por la depresión y las he visto encontrar paz. He intercedido por matrimonios rotos y los he visto restaurados. No es mi palabra, es su promesa inmutable. Sientes esa chispa de esperanza encendiéndose en tu interior. Esa es la fe, el regalo de Dios, que te llama a creer que lo imposible es solo un prefacio para su milagro. Así que con esa misma fe que te impulsa a comentar, a compartir tu dolor y tu anhelo, te invito a que te prepares, porque la atmósfera está cargada, el Espíritu Santo está aquí y el cielo se abre en este momento para derramar sanidad sobre ti. No importa si la ciencia ha dicho no hay solución, no importa si los pronósticos son sombríos, no importa si tu pasado te persigue con sus culpas y fracasos. Jesús te sana hoy. Y no solo te sana, te libera, te restaura, te levanta a una nueva dimensión de vida. ¿Estás listo para recibirlo? ¿Estás listo para ser testimonio vivo de su poder? Pues entonces clama conmigo, porque la sanidad ya está en camino, ya está tocando la puerta de tu corazón. Y mientras te preparas para recibir, para abrirte a esta manifestación divina, te pido que mantengas tu corazón expectante, porque lo que viene a continuación es una intercesión poderosa. Un clamor que se eleva hasta el trono de la gracia, desatando milagros en tu vida. Ahora, amado siervo de Dios, con esa fe encendida en tu corazón, con esa chispa de esperanza que el Espíritu Santo ha depositado en ti, levanto mi voz y mi clamor se une al tuyo, al de cada hermano y hermana que hoy se conecta con esta palabra de vida. Padre Santo, Dios Todopoderoso, en el nombre que es sobre todo nombre, el nombre de Jesús de Nazaret, venimos delante de tu trono de gracia, no con merecimientos propios, sino cubiertos por la sangre preciosa del Cordero. Te presentamos, Señor, a cada alma que hoy sufre, a cada cuerpo que gime bajo el peso de la enfermedad. Oh Padre, mira a tu hijo, a tu hija, postrados por el cáncer, devorados por tumores malignos que la medicina ha declarado incurables. Tú eres el médico por excelencia, el que transforma lo imposible en tu especialidad.
Declaro sanidad divina sobre cada célula, cada órgano, cada sistema de su cuerpo. Que el fuego purificador de tu Espíritu Santo consuma toda enfermedad, toda dolencia, toda anomalía. Que los huesos rotos se unan, que los órganos desgastados se regeneren, que la vista regrese a los ojos ciegos, que el oído se abra para los sordos, que las llagas se cierren, que los dolores crónicos desaparezcan como el rocío ante el sol. En el nombre de Jesús ordeno a toda enfermedad que suelte su presa ahora mismo. Pero no solo venimos por sanidad física, Señor. Oh Padre de las luces, mira a tus hijos que claman por un milagro financiero. Las deudas los ahogan, la escasez los asfixia, la falta de oportunidades les roba el sueño. Te pedimos, Dios de la provisión, que abras las ventanas de los cielos y derrames bendición hasta que sobreabunde. Que toda cadena de pobreza sea rota, que toda maldición generacional de miseria sea cancelada por la sangre de Cristo. Declaro que las puertas de empleo se abren, que las ideas creativas fluyen, que los negocios prosperan, que las deudas se disuelven, que la abundancia entra en sus hogares y en sus vidas. Que el diezmo y las ofrendas que con fe han sembrado se multipliquen por 100, por 1000, y que sean testimonio vivo de que tú eres el Dios que suple cada necesidad conforme a tus riquezas en gloria. Y ahora, Señor, por aquellas almas atormentadas, por los que viven bajo la sombra de la ansiedad, la depresión, el miedo paralizante, las adicciones que los esclavizan, los espíritus de opresión que les roban la paz. Oh libertador, rompe toda cadena, que tu luz disipe toda tiniebla, que la fortaleza de tu espíritu llene cada vacío, cada herida emocional. Declaro libertad sobre cada mente cautiva, sobre cada voluntad oprimida, sobre cada corazón afligido. Que todo espíritu de enfermedad mental, de desesperanza, de suicidio, de adicción, sea expulsado y atado por el poder del Espíritu Santo y la autoridad del nombre de Jesús. Que la paz que sobrepasa todo entendimiento inunde sus vidas. Que el gozo de tu salvación sea su fortaleza, y que la esperanza de tu gloria los levante a una nueva vida. Sientes cómo el ambiente se transforma, percibes esa energía divina que fluye a través de tu pantalla directamente a tu espíritu, a tu cuerpo, a tu ser. Es la unción de Dios operando en este mismo instante. No dudes, no titubees. La fe es la certeza de lo que se espera, la convicción de lo que no se ve. Y en este momento yo veo milagros manifestándose, veo cuerpos restaurados, carteras llenas, mentes libres, corazones sanados. Esta no es solo una oración, es una declaración profética, un decreto del cielo sobre tu vida. Mantente conectado, porque la manifestación de lo que acabamos de orar está a punto de desatarse en tu vida. Siente su presencia, respira su sanidad, abraza su libertad. Y prepárate, porque así como hemos clamado por sanidad y liberación, vamos a adentrarnos en las palabras que te levantarán cada mañana y te acunarán cada noche, trayéndote paz y dirección divina, anclados en las promesas inquebrantables de nuestro Padre Celestial. Amado hermano, hermana, qué gloriosa mañana nos regala el Señor, con el sol asomándose, pintando el horizonte con pinceladas de esperanza y la vida despertando a un nuevo día. Quiero que elevemos juntos una oración que no solo toque el cielo, sino que descienda sobre ti como rocío fresco, llenando cada rincón de tu ser con la seguridad de la presencia divina. Respira profundo, siente el aire fresco, el aliento de vida que el Creador te ha regalado una vez más. Esta no es una mañana cualquiera, es una página en blanco que Dios te entrega para escribir una historia de fe, de victoria, de milagros renovados. Sientes esa quietud, esa promesa en el aire. Es el Espíritu Santo susurrando a tu corazón que hoy cosas grandes y poderosas te esperan, porque el Dios que te despertó es el mismo que irá delante de ti, abriendo caminos y allanando montañas.
Padre celestial, en esta hermosa aurora, con gratitud profunda en nuestros corazones venimos ante ti. Te damos gracias por el milagro de un nuevo día, por el don de la vida, por el reposo de la noche que ha restaurado nuestras fuerzas y por la oportunidad de comenzar de nuevo bajo tu misericordia, que cada mañana es nueva, grande y fresca. Señor, te entregamos este día que comienza. Cada paso que daremos, cada palabra que pronunciemos, cada decisión que tomemos, que sea guiada por tu sabiduría infinita. Proclamamos que tú eres nuestra roca, nuestro refugio, nuestra fortaleza, en quien confiamos. Que tu presencia nos envuelva como un manto protector, guardándonos de todo mal, de todo peligro, de toda acechanza del enemigo. Que tus ángeles acampen alrededor de nosotros, librándonos de caer en trampas y desviaciones. Hoy, Señor, declaramos sobre nuestras vidas y sobre las vidas de quienes escuchan esta oración, que tu provisión divina nos alcanzará en abundancia. Que no falte el pan en nuestra mesa, ni el trabajo en nuestras manos, ni la sabiduría para administrar lo que tú nos confías. Abre las ventanas de los cielos y derrama bendición hasta que sobreabunde. Que toda carencia sea revertida, que toda necesidad sea suplida con creces, no según nuestras riquezas, sino según las tuyas en gloria en Cristo Jesús. Creemos firmemente que tú eres el Dios que abre puertas que nadie puede cerrar y que cierra puertas que nadie puede abrir. Hoy, Señor, te pedimos esas puertas de oportunidad, de favor, de éxito, de crecimiento en todas las áreas de nuestras vidas. Espíritu Santo, te pedimos que nos llenes de tu poder, de tu discernimiento. Que nuestros ojos espirituales sean abiertos para ver las oportunidades, para reconocer tu voz en medio del ruido del mundo y para obedecer tus mandatos. Que nuestros corazones estén llenos de amor, de compasión, de paciencia, para hacer luz en medio de la oscuridad, para hacer sal que da sabor a esta tierra. Que seamos instrumentos de tu paz, de tu justicia, de tu sanidad en cada encuentro, en cada interacción. Que nuestra vida, Señor, sea un testimonio vivo de tu bondad y de tu fidelidad. En este nuevo amanecer echamos fuera toda ansiedad, todo temor, toda preocupación que intente robar nuestra paz. Confiamos plenamente en que tú tienes el control de todo, que tus planes para nosotros son de bien y no de mal, para darnos un futuro y una esperanza. Que la paz que sobrepasa todo entendimiento inunde nuestros corazones y mentes, guardándonos en Cristo Jesús. Nos levantamos hoy con la certeza de que tu bondad y tu misericordia nos seguirán todos los días de nuestra vida, con la fe inquebrantable de que a pesar de los desafíos que puedan presentarse, tú irás delante de nosotros, allanando el camino, detrás de nosotros, protegiéndonos, a nuestro lado fortaleciéndonos, te presenta y dentro de nosotros guiándonos. Amado hermano, hermana, mientras te preparas para enfrentar este día, quiero que lleves contigo esta verdad profunda: no estás solo. El creador del universo, el dador de la vida, el que te ama con amor eterno, camina contigo, y cada aliento que tomas es un recordatorio de su fidelidad. Cada rayo de sol es una promesa de su nueva misericordia. Así que levanta tu cabeza, estira tus brazos y recibe en tu espíritu esta unción de favor, de protección, de provisión para hoy. Y mientras esta oración matutina se asienta en tu corazón, preparando el terreno para los milagros que Dios tiene para ti, quiero que te prepares también para la noche. Porque así como Él nos guía en el día, también nos acuna en la oscuridad, trayéndonos paz y el reposo que solo Él puede dar. Mañana al despertar recordaremos esta promesa, pero ahora enfoquémonos en cómo entregaremos nuestras cargas al final del día. Amado hijo, amada hija de Dios, después de un día de batallas, de alegrías, de desafíos y de victorias, el sol se oculta y con él la invitación divina al reposo, a la reflexión profunda
a entregar cada carga que hayas acumulado. Sientes el cansancio en tus huesos, la mente agitada por las preocupaciones del mañana, el corazón inquieto por lo que no pudiste resolver hoy. No te afanes. Esta noche el buen pastor te extiende sus brazos, te llama a su regazo, te invita a soltar todo, absolutamente todo, en sus manos amorosas. No es un simple fin de jornada. Es una cita sagrada con el restaurador de almas, el dador de la paz que sobrepasa todo entendimiento. Siente cómo la atmósfera se suaviza, cómo la presencia de Dios comienza a envolverte, disipando la oscuridad, trayendo calma a tu espíritu. Es tiempo de entregar y confiar, de dejar que su amor sea tu almohada y su promesa tu manta. Padre celestial, al caer la noche y mientras las estrellas comienzan a bordar el manto oscuro del cielo, venimos ante ti con corazones cansados pero expectantes. Te damos gracias, Señor, por este día que termina, por cada bendición recibida, por cada lección aprendida, por cada desafío superado con tu ayuda. Reconocemos, Señor, que somos humanos, que a menudo las preocupaciones nos asaltan, que la ansiedad intenta robar nuestra paz y que las cargas del mundo pesan sobre nuestros hombros. Por eso, en este momento de quietud, te entregamos todo lo que nos inquieta. Deposita en tus manos divinas cada preocupación por el mañana, cada deuda pendiente, cada relación tensa, cada palabra dicha o no dicha, cada error cometido, cada fracaso percibido. Señor, te pedimos que la paz que solo tú puedes dar inunde nuestros corazones y nuestras mentes. Que tu Espíritu Santo sea como un bálsamo suave que calme toda agitación, que disipe todo temor, que sane toda herida emocional que el día haya podido dejar. Declaramos sobre nuestras vidas la promesa de tu palabra: en paz me acostaré y asimismo dormiré, porque solo tú, Jehová, me haces vivir confiado. Que esta verdad se arraigue profundamente en nuestro ser, trayéndonos un reposo verdadero, un sueño reparador, libre de pesadillas, libre de angustias. Que nuestros cuerpos y nuestras mentes se renueven completamente durante estas horas de oscuridad, preparándonos para un nuevo día lleno de tu gracia y tu propósito. Te pedimos, Dios de todo consuelo, que guarde nuestros hogares, nuestras familias, a nuestros seres queridos. Que tu protección angelical nos cubra de todo mal, de todo peligro, de toda acechanza del enemigo. Que tus ángeles acampen alrededor de nosotros, velando nuestro sueño, custodiando nuestra paz. Y si hay alguien que esta noche se siente solo, abandonado, sin esperanza, que tu amor divino lo abrace, lo consuele, lo llene de tu presencia. Que sepan que no están solos, que tú eres su compañero constante, su refugio seguro. En esta noche, Señor, también te pedimos perdón por nuestras faltas, por nuestros pensamientos, palabras y acciones que no te honraron. Límpianos con la sangre de Jesús y permítenos descansar en la certeza de tu perdón y tu amor incondicional. Renunciamos a toda opresión, a toda atadura, a todo espíritu de insomnio o de tormento nocturno. En el nombre de Jesús declaramos libertad y paz sobre nuestras mentes y nuestros sueños. Que esta noche sea un tiempo de comunión contigo, de revelación, de sueños proféticos y de descanso profundo en tu presencia. Amado hermano, hermana, mientras te preparas para cerrar tus ojos, quiero que sientas el abrazo de tu Padre Celestial. Él te ama con un amor eterno, incondicional. No hay nada que puedas hacer para que te ame menos, ni nada que puedas hacer para que te ame más. Su amor es perfecto y constante. Descansa en esa verdad. Deja que su paz te envuelva como una manta cálida y segura. Entrega tus cargas y permite que Él las lleve por ti. Mañana al despertar te levantarás renovado, restaurado, listo para enfrentar un nuevo día con la fuerza que solo Él puede dar. Confía en Él, porque Él tiene el control y sus planes para ti son de bien.
Duerme con la certeza de que sus ojos están sobre ti, su mano te sostiene y su amor te envuelve. Y mientras te sumerges en este reposo sagrado, prepárate, porque la fe que hemos cultivado hoy es la misma que mañana nos permitirá superar cualquier dolor, cualquier ansiedad, cualquier búsqueda de esperanza, anclados en el poder transformador de Jesús. Amado peregrino de la fe, después de haber entregado tus cargas en la noche y de haberte levantado con la certeza de un nuevo amanecer divino, es imperativo que hablemos de la fuerza más poderosa que habita en el corazón del creyente, la fe. ¿Quién no ha sentido el aguijón del dolor, la garra afilada del sufrimiento que intenta desgarrar el alma? ¿Quién no ha caminado por valles de sombra, donde la ansiedad susurra mentira y la esperanza parece un eco lejano? Pero escúchame bien, en medio de esa oscuridad, en el epicentro de tu tormenta, hay una ancla inquebrantable, una luz que no puede ser apagada. Tu fe en Jesús no es una fe ciega, no es un optimismo ingenuo, es la certeza profunda, la convicción inquebrantable de que el Dios que creó los cielos y la tierra, el que resucitó de entre los muertos, está contigo en cada paso, en cada lágrima, en cada batalla. Quizás hoy te encuentres en un lecho de dolor, con un diagnóstico que te ha robado el aliento. Quizás el luto ha cubierto tu vida con un velo de tristeza insondable. Quizás la traición ha dejado heridas profundas en tu corazón. O tal vez la ansiedad te tiene prisionero y el futuro se presenta como un abismo oscuro. No te rindas. La fe no es la ausencia de problemas, sino la presencia de Dios en medio de ellos. Es esa voz interior que te dice: aunque ande en valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno, porque tú estarás conmigo. Es el combustible que enciende el milagro, la llave que abre las puertas de lo imposible. ¿Sientes esa verdad resonando en tu espíritu? Esa es la fe que te llama a levantarte, a secar tus lágrimas, a mirar más allá de lo visible. La fe es un músculo espiritual que se fortalece en la adversidad. Piensa en Job, quien lo perdió todo, pero nunca perdió su fe. Piensa en Daniel en el foso de los leones, o en Sadrach, Mesach y Abednego en el horno de fuego. Su fe no eliminó el problema, pero sí lo sostuvo a través de él, y Dios se glorificó de maneras espectaculares. ¿Crees que el mismo Dios que obró en sus vidas no puede obrar en la tuya? Claro que sí. Tu dolor no es el final de tu historia, es el preludio de un testimonio glorioso. Tu sufrimiento no es un castigo, sino una oportunidad para que la luz de Cristo brille con más intensidad a través de ti. Permíteme decirte, con la autoridad que me da el Espíritu Santo, que Dios no desperdicia tu dolor. Él lo usa para forjar carácter, para profundizar tu dependencia en Él y para prepararte para un propósito aún mayor. ¿Cómo activamos esta fe que transforma el dolor en propósito y la ansiedad en paz? Primero, a través de la palabra de Dios. Ella es tu alimento, tu medicina, tu mapa. Cuando el dolor te oprima, cuando la ansiedad te ahogue, sumérgete en las Escrituras. Deja que sus promesas te envuelvan, que te recuerden quién eres en Cristo y quién es Él para ti. Segundo, a través de la oración. No es solo pedir, es conversar con el Omnipotente, derramar tu corazón, presentar tus cargas y escuchar su voz. La oración es el puente entre tu necesidad y su provisión. Y tercero, a través de la alabanza. Cuando alabas en medio de la tormenta, estás declarando que tu Dios es más grande que cualquier problema, que Él es digno de gloria sin importar las circunstancias. La alabanza rompe cadenas, abre cielos y cambia atmósferas. Amado, no hay dolor tan profundo que la mano de Jesús no pueda sanar. No hay herida tan antigua que su amor no pueda restaurar. No hay circunstancia tan desesperada que su poder no pueda transformar.
Él es el mismo ayer, hoy y por los siglos. Y su deseo es que experimentes una vida plena, libre de las cadenas del dolor y del sufrimiento. Él te ofrece un camino de esperanza, una certeza que va más allá de lo que tus ojos pueden ver. Él te llama a confiar, a soltar el control, a permitirle a Él obrar en lo imposible. ¿Estás dispuesto a entregarle hoy ese dolor persistente, esa ansiedad que te consume, ese sufrimiento que te agobia? Porque cuando lo haces, abres la puerta a un milagro, a una transformación que te dejará asombrado. Te animo hoy con toda la pasión de mi espíritu a que no permitas que el enemigo te robe la esperanza. Tu fe es tu arma más poderosa. Úsala. Declara sobre tu vida las promesas de Dios. Visualiza la sanidad, la libertad, la restauración. Cree con todo tu corazón que Dios tiene un propósito para tu dolor y que Él es capaz de transformar cualquier ceniza en belleza, cualquier lamento en danza, cualquier espíritu angustiado en alabanza. No desistas, no te desanimes. Mantente firme en la roca que es Cristo Jesús. Y mientras te aferras a esta verdad inquebrantable, prepárate, porque el siguiente paso es sumergirnos aún más profundo en el asombroso concepto de la sanidad divina, explorando cómo el mismo poder milagroso que transformó vidas en el pasado está disponible para ti hoy. Amado guerrero de la fe, después de haber encendido la llama de la esperanza en tu corazón, es hora de adentrarnos en el corazón mismo de este mensaje, en la verdad gloriosa que proclama el título de este encuentro: Jesús te sana hoy. El concepto de sanidad divina no es una reliquia del pasado, no es una historia bonita para contar a los niños, es una realidad palpable. Una manifestación viva del amor y el poder de Dios que atraviesa los siglos y se derrama sobre ti aquí y ahora. ¿Alguna vez te has preguntado si los milagros de sanidad que lees en la Biblia son solo para los tiempos bíblicos? Permíteme decirte, con la autoridad que me confiere el Espíritu Santo, que el Dios que sanó ayer es el mismo que sana hoy y sanará mañana. Su poder no ha disminuido, su compasión no ha caducado y su deseo de verte sano, completo y libre es tan fuerte como siempre. Mira la palabra, esa fuente inagotable de verdad y vida. ¿No recuerdas al ciego Bartimeo, quien a pesar de los gritos de la multitud para que callara, clamó con fe: Jesús, Hijo de David, ten misericordia de mí? Y Jesús, el sanador por excelencia, no pudo ignorar esa fe, abriendo sus ojos y restaurando su vista. ¿O qué me dices de la mujer con el flujo de sangre, que durante 12 largos años había gastado todo lo que tenían médicos sin encontrar alivio, y que con un solo toque de fe al borde del manto de Jesús fue instantáneamente sanada? Su fe no solo la sanó físicamente, sino que restauró su dignidad, su esperanza, su vida. Estos no son cuentos, amados, son testimonios vivos del poder inquebrantable de nuestro Señor. Y no creas que este poder se detuvo con los evangelios a lo largo de la historia, y aún hoy Dios sigue obrando milagros de sanidad que desafían la lógica humana y la ciencia médica. He sido testigo, y tú mismo quizás conozcas, de historias de cánceres terminales que desaparecen sin explicación, de enfermedades crónicas que se desvanecen de repente, de cuerpos desahuciados que se levantan de sus lechos. Recuerdo el testimonio de una hermana que, postrada por una enfermedad autoinmune devastadora que la había dejado sin fuerzas y con dolores insoportables, se aferró a la promesa de Isaías 53:5. Por sus llagas fuimos nosotros curados. Día tras día, en medio de su dolor, ella declaraba esa palabra sobre su cuerpo. Los médicos no le daban esperanza, pero ella no dejó de creer. Un día,
mientras oraba, sintió un calor inmenso recorrer su cuerpo y poco a poco los dolores comenzaron a ceder, las fuerzas regresaron y los exámenes médicos posteriores no encontraron rastro de la enfermedad. Dios la había sanado milagrosamente. ¿Es esto una excepción? No. Es la norma para aquellos que creen. La sanidad divina no es una lotería, es una herencia para los hijos de Dios. La Biblia nos dice en Santiago 5:14, 1:5: ¿está alguno enfermo entre vosotros? Llame a los ancianos de la iglesia y oren por él, ungiéndole con aceite en el nombre del Señor. Y la oración de fe salvará al enfermo y el Señor lo levantará. La oración de fe, esa es la clave. Es la fe la que activa el poder sanador de Dios. No la fe en tu propia capacidad, no la fe en la medicina, aunque Dios la usa, sino la fe inquebrantable en el poder soberano y amoroso de Jesús para restaurarte. Quizás hoy te encuentres en una situación similar a la de esa hermana, o a la de Bartimeo, o a la de la mujer con el flujo de sangre. Quizás los diagnósticos te abruman, quizás el dolor físico te consume, quizás la desesperanza intenta robarte la última gota de fe, pero hoy te digo, no te rindas. Levanta tu voz, clama con fe, toca el manto de Jesús con la certeza de que Él está aquí, presente y deseoso de sanarte. No hay enfermedad demasiado grande, ni condición demasiado avanzada para Él. Su amor es más grande que cualquier padecimiento y su poder ilimitado. Así que, querido amigo, te invito a abrir tu corazón y a creer. Cree que este mismo Jesús que caminó por las calles de Galilea, que tocó a los leprosos, que resucitó a los muertos, está aquí contigo en este momento. Él está extendiendo su mano hacia ti, hacia esa parte de tu cuerpo que duele, hacia esa mente que está atormentada, hacia ese espíritu que está quebrantado. Permítele tocarte, permítele sanarte. Porque cuando te aferras a su promesa y crees con todo tu ser, la sanidad divina se convierte en tu realidad. Y mientras esta verdad se ancla profundamente en tu espíritu, preparémonos para ver cómo este mismo Dios de milagros también se manifiesta en otra área crucial de nuestras vidas: nuestras finanzas, trayendo provisión y rompiendo toda cadena de escasez. Amado peregrino de la fe, después de haber encendido la llama de la esperanza en tu corazón, es hora de adentrarnos en el corazón mismo de este mensaje, en la verdad gloriosa que proclama el título de este encuentro. Jesús te sana hoy. El concepto de sanidad divina no es una reliquia del pasado, no es una historia bonita para contar a los niños, es una realidad palpable, una manifestación viva del amor y el poder de Dios que atraviesa los siglos y se derrama sobre ti aquí y ahora. ¿Alguna vez te has preguntado si los milagros de sanidad que lees en la Biblia son solo para los tiempos bíblicos? Permíteme decirte, con la autoridad que me confiere el Espíritu Santo, que el Dios que sanó ayer es el mismo que sana hoy y sanará mañana. Su poder no ha disminuido, su compasión no ha caducado y su deseo de verte sano, completo y libre es tan fuerte como siempre. Mira la palabra, esa fuente inagotable de verdad y vida. ¿No recuerdas al ciego Bartimeo, quien a pesar de los gritos de la multitud para que callara, clamó con fe: Jesús, Hijo de David, ten misericordia de mí? Y Jesús, el sanador por excelencia, no pudo ignorar esa fe, abriendo sus ojos y restaurando su vista. ¿O qué me dice de la mujer con el flujo de sangre, que durante 12 largos años había gastado todo lo que tenía en médicos sin encontrar alivio, y que con un solo toque de fe al borde del manto de Jesús fue instantáneamente sanada? Su fe no solo la sanó físicamente, sino que restauró su dignidad, su esperanza, su vida.
Estos no son cuentos, amado. Son testimonios vivos del poder inquebrantable de nuestro Señor. Y no crea que este poder se detuvo con los evangelios a lo largo de la historia, y aún hoy Dios sigue obrando milagros de sanidad que desafían la lógica humana y la ciencia médica. He sido testigo, y tú mismo quizás conozcas, de historias de cánceres terminales que desaparecen sin explicación, de enfermedades crónicas que se desvanecen de repente, de cuerpos desahuciados que se levantan de sus lechos. Recuerdo el testimonio de una hermana que, postrada por una enfermedad autoinmune devastadora que la había dejado sin fuerzas y con dolores insoportables, se aferró a la promesa de Isaías 53:5. Por sus llagas fuimos nosotros curados. Día tras día, en medio de su dolor, ella declaraba esa palabra sobre su cuerpo. Los médicos no le daban esperanza, pero ella no dejó de creer. Un día, mientras oraba, sintió un calor inmenso recorrer su cuerpo, y poco a poco los dolores comenzaron a ceder, las fuerzas regresaron. Y los exámenes médicos posteriores no encontraron rastro de la enfermedad. Dios la había sanado milagrosamente. ¿Es esto una excepción? No, es la norma para aquellos que creen. La sanidad divina no es una lotería, es una herencia para los hijos de Dios. La Biblia nos dice en Santiago 5:14, 1:5: ¿está alguno enfermo entre vosotros? Llame a los ancianos de la iglesia y oren por él, ungiéndole con aceite en el nombre del Señor. Y la oración de fe salvará al enfermo, y el Señor lo levantará. La oración de fe, esa es la clave. Es la fe la que activa el poder sanador de Dios. No la fe en tu propia capacidad, no la fe en la medicina, aunque Dios la usa, sino la fe inquebrantable en el poder soberano y amoroso de Jesús para restaurarte. Quizás hoy te encuentres en una situación similar a la de esa hermana, o a la de Bartimeo, o a la de la mujer con el flujo de sangre. Quizás los diagnósticos te abruman, quizás el dolor físico te consume, quizás la desesperanza intenta robarte la última gota de fe, pero hoy te digo, no te rindas. Levanta tu voz, clama con fe, toca el manto de Jesús con la certeza de que Él está aquí, presente y deseoso de sanarte. No hay enfermedad demasiado grande, ni condición demasiado avanzada para Él. Su amor es más grande que cualquier padecimiento, y su poder ilimitado. Así que, querido amigo, te invito a abrir tu corazón y a creer. Cree que este mismo Jesús que caminó por las calles de Galilea, que tocó a los leprosos, que resucitó a los muertos, está aquí contigo en este momento. Él está extendiendo su mano hacia ti, hacia esa parte de tu cuerpo que duele, hacia esa mente que está atormentada, hacia ese espíritu que está quebrantado. Permítele tocarte, permítele sanarte. Porque cuando te aferras a su promesa y crees con todo tu ser, la sanidad divina se convierte en tu realidad. Y mientras esta verdad se ancla profundamente en tu espíritu, preparémonos para ver cómo este mismo Dios de milagros también se manifiesta en otra área crucial de nuestras vidas, nuestras finanzas, trayendo provisión y rompiendo toda cadena de escasez. Amado creyente, así como Jesús te sana hoy en tu cuerpo y en tu alma, también desea verte prosperar en todas las cosas, incluso en tus finanzas. ¿Quién no ha sentido el apretón de la escasez, la angustia de las deudas que parecen ahogarnos, la preocupación por el futuro económico? Quizás hoy te encuentras en un valle de necesidad, con la nevera vacía, los recibos acumulándose y la esperanza financiera desvaneciéndose. Pero escúchame bien, con la misma intensidad con la que te hablé de la sanidad física, el Dios que es dueño del oro y de la plata,
el que alimenta las aves del cielo y viste los lirios del campo, es tu proveedor. Él no desea que vivas en la miseria, sino que experimentes su abundancia y seas un canal de bendición para otros. No es un evangelio de la prosperidad vacío, amado. Es una verdad bíblica profunda. Desde el huerto del Edén hasta la promesa de los cielos nuevos y tierra nueva, Dios siempre ha sido un Dios de provisión. Él le prometió a Abraham que lo bendeciría para que fuera de bendición. Él proveyó maná en el desierto para su pueblo. Él multiplicó los panes y los peces para una multitud. Él transformó el agua en vino. ¿Crees que el mismo Dios que hizo todo esto no puede obrar un milagro financiero en tu vida hoy? Claro que sí. Su mano no se ha cortado para bendecir, ni su oído se ha ensordecido para escuchar tu clamor por provisión. Quizás siente que estás atrapado en un ciclo de deudas, que no importa cuánto trabajes, el dinero nunca es suficiente. Quizás anhelas iniciar un negocio, pero no tienes el capital. Quizás tu familia necesita una provisión urgente. No te desesperes. La Biblia nos enseña principios poderosos de siembra y cosecha, de dar y recibir, de confiar en Él como nuestra fuente. No es magia, es fe en acción, es obediencia a sus principios. Cuando tú honras a Dios con tus primicias, cuando siembras con generosidad, cuando eres un administrador fiel de lo poco mucho que Él te da, estás activando las leyes espirituales del reino que Él mismo estableció. Padre celestial, en el nombre poderoso de Jesús, vengo delante de ti hoy clamando por un milagro financiero para cada hijo y cada hija que escucha esta palabra. Mira, Señor, las cargas de las deudas que los oprimen, los recibos que los ahogan, la escasez que les roba la paz. Hoy en el nombre de Jesús declaramos la cancelación de toda deuda. Que toda cuenta pendiente sea saldada por tu mano milagrosa. Que toda cadena de pobreza generacional sea rota y deshecha por la sangre de Cristo. Declaramos que las puertas de la provisión se abren de par en par. Que las ventanas de los cielos se abran y derramen bendición hasta que sobreabunde, no solo para cubrir sus necesidades, sino para que tengan para prestar y no para pedir prestado. Te pedimos, Dios de la abundancia, que les dé sabiduría para administrar sus finanzas, creatividad para generar nuevas fuentes de ingreso y favor divino en cada transacción, en cada negocio, en cada oportunidad laboral. Que toda escasez sea revertida, que toda pérdida sea restaurada 7 veces. Que tus hijos no solo vivan al día, sino que sean prósperos para que puedan ser un canal de bendición para tu obra y para quienes los rodean. Que sus graneros estén llenos, que sus manos estén ocupadas en trabajos fructíferos y que sus corazones estén llenos de gratitud por tu fidelidad.